Tá kitchen the garag nyairo le lunner and was khulok noel ta shi garag mo shi khun keen angst ta ivris are on the hossins and salons ele tortsamach and no kechin yer man the freebies show and the good shit on the deal ni ni swar no he so ta imi yer mar ta kut gun the customary could with the akal so kashi with the kitchen so annoying their hagans thorg no khun keen agus nuair díoltar lethe a rág ar cinál dreachtatáin le hé meachan na cháile. Tá si tócí leis agus tá si brásásta é hrúa. Brána go mé dearnach. Ó, bhára, hái! Ní cheamach meachta lethe tí san seo. Tag an orlaisteach a dín salán agus tá si tiachtaisteach a Catrina é fuiláthar tá cuairtúr de cínt le hé an gnóchar chun cín, so tá an féidir éis seo íntach. Agus tá orla go máth íl le Catriona agus in si si de cechi go bhéit si air go dtíana air agus go mbeidh si ná torgaí eile atá in san sala an íl in na body rep seo. So meallann si Catriona le hé an torgaí riad. Tá Catriona ceapa gúil si go máth ag go pos mar nuair a bhíonn san oscar deficúil acu. Tá orla ná na daoine a bhéal agus iar do thuirt lethe agus solamín sé Catriona tá scúnaí mór fada amach ruatha agus tá an sala an gola bheith fíorghraach ar nóid tá Catriona brásásta tá airgad sa til. An sin tugann si faoi dearg go mbíon orla bolte istíos sa sala an chula lá bíon si teachtaisteach agus níos am daonn sé sin le Catriona thug mór a cinál rabhaid rá seach an uhéin ar sin ní mar hiltar a bhítar. So tá Catriona de cinál aibhdasach faoi orla go dán céanna mar gheall ar copa rud a dhéanann si agus feictar de nach bhfuil si iomlán ionraic le daoine ná faoin táirge. Fáin sí mach nach bhfuil féidir aontach nach nionann sé an rud go dtír a dhéann sé agus tá rudaí eile faoi nach bhfuil róha agus tá imdíor Catriona go mbeidh gnóthain i múil agus ar ndóid tuigann sí níos cead a bhí máire i caint faoi agus nach bhfuil orla iomlán ionraic agus tá feictear nach nímáin sí so cá sí thiachta níos le plán le fáil réilithe as is dúm féin. Bhfuil is brála Catriona go dheor rud é nó riad a camará tá mé cheapa níonn sí caidlinn san gá agus an grá bíon neart scilta grá aice ach bíon caidlinn íontach nuair bhíon caidlinn ad le charactar eile bíon sé íontach agus teagann go dheor scilta as sin in dhiaidh sin. Tá sí ná cairt sionda le go dheor daoine agus ar an mealach eile tá sí ná a bheith sáití a lár treid le chuile chun le chumbeidh céanna so aibhíonn sí gá. Cet an ánga aon duine ar nóid buálam a bheith gnóthach le scéalta agus níos mú caibhnaid éicáil agus bheith sáinní i scéalta láidre. Ná riad, níl sám.